croeso nôl at yn i'r shed gnifio ar gyfer rownder fynnol i'r cnifwyr rhwng 50 a 60 mlwydd oed. John Froggatt o Loegr ar un, Nicky Bainon o Benrhyn Gwyr ar tri, Hedd Evans o Olan Uwchlyn ar pedwar, Godfrey Potterdon o Iwerddon ar pimp, a Stella Pyw, y gŵr lleol ar chwech. Pimp o wyn i'w cnifio. Y Gwyddel yn gorffen i oen cynta, mewn am rif 2. John Froggatt ydy hwn. Ar y dan sail, ar ei ail oen. Fyny'r gwddw, yr wyn mae weld yn cnifio'n fendigedig. Wyn miwl. Cymhau fyny o'r ysgwydd at y clustiau. Pwy sy'n gan ni fan hyn? Anodd ddeud o'r cefn, Hedd Evans. Hedd Evans yn cefnogi'r holl sioe. Barod iawn i gymwynas yn y sioe lleol a'r sioe mwy. Yn cnifio'n hwylus braf yn hyn. Mae'n hau'r boch na. Yr oen yn droi rhyw fymryn arno fo, ond setlo i lawr a glanhau'r ysgwydd blaen na. O dan y goes. Hedd Evans yn canolbwyntio, wneud yn siŵr bod y grif yn hollol wastad ar y croen. Nicky Bainion, dwi'n meddwl di hwn. Ie wir. Hos i bell ymlaen, Nicky Bainion wedi ennill pencampwriaeth Cymru 8 gwaith. Mi oedd o'n cystadlu ddoe, bron iawn iddo gyrraedd yr ymderfynol, eto ddoe, er bod o wedi hanner yn ddeol o'r gamp. Un o'r enwau mawr yn y byd cnifio dros y chwarter canrif ddwetha. Fewn y fod am oen rif 4. Un ar ôl yn y gorlan iddo fo. Stella Pewri hwn. Y dyn yma sydd yng ngofal yr holl wyn sy'n cael ei cnifio yma yn y sioe. Wedi trefnu 2,000 a hanner o ddefed yn ystod y 4 diwrnod. Lot fawr o waith trefnu, wneud yn siŵr bod yr wyn yn cyrraedd ar yr amser cywir a'r rhifau cywir ar gyfer bob cystadleuaeth. Lwcus iawn o'r gwyn y fyddolwyr yma. Lot fawr o waith yn gyrru ymlaen yng nghefn y sied allan o olwg y cyhoedd. Hebdda nhw, fes yna ddim cystadlu. Stella Pyw de. Brian Pyw yn ei gorlan o. Oen ola allan iddo fo. Nicky Bainon. Un iddo fo, ag allan, a fewn am ei oen ola, Nicky Bainon ar tri, a John Froggatt, ond mae John, un ar ei holi dwi'n meddwl, ydi wir, felly Stella Pyw, allan yn golwg ni ar chwech, bos i bell ymlaen tro yma. Godfrey Potterton ar ei drydydd oen, chydig ar ei holi o ran amser, ond dwi'n siŵr bydd o'n cadw'r ansawdd. John Froggatt o Saes a Nicky Bainon, yr hen o'r profiadol, dal yn gnifiwr o'r safon ucha, ond Stella Pyw y dyn lleol un drawn y gymffon a gwasgu'r botwm coch. Cnifio ardderchog fyna gan Stella Pyw, pwyd i'r gosa ato fo. Wrth ni weld y llun dydan, Godfrey Potterdon y Gwyddel fewn am ei oen nesaf. Nicky Bainon ar tri, fod i'r gosau orffen. Jest rhywun, lawr i'r blaen y goes, dwy dair, rawn y gymffon, a gwasgu'r botwm coch. Nicky Bainon te, cyn bencampwr Cymru, yn gobeithio codi'r teitl. Am bencampwriaeth, y cnifio i gnifwyr dros 50 mlwydd oed.